Bible le khabu sang sang somruk paruka hian Genesis boot luka science thu cha pai hnem le science thiam na manga chui tur tam na hi a om love tuna kan la chu thiam ri lo te po hi science thiam na lo thang zela tang hian chu thiam down kong alain hong zelang ti po hi arin oma bung masalam zong zonga te po khan science subject ain zep chho veka tuna hian Genesis bu atanga science zo na kheu beu deu then khat te kan thlur do dani thla tu thu mun atangin engtin nge mi in anglo tak tak le vun rong danglam tak tak anlo pian thei thla tu thu mun adama emo nova atanga mi chi sang sang mi zia le vun rong in anglo tak tak anlo om thei dan hi tun lai science thiam na hian a hre chuak to a u nau chhul khat kuala tang po in pian zia le mi ze sang nei anlo chuak thei ani chuan chin thla na lam chan chin zirna genetics emo heredity atangin hun rei vak lo chung lek po a mi inang lo tak tak an lo pian chua thei dan hi mi thiam te po in an hrefia tial tiala pian mang inang lo ro ro zinga vun rong in an lo na hi alang sar de ubera chui zui bi kila scientist te soidanin vun rong sang sang hi omma sela vun rong siam tu pigment hi chi khat chowa oma chu melanin an ti ani chu melanin chu rong buang lam ania mitinin kan nei veka taksa in melanin ati chuat lem chuan sap anga mingo ani theya vunin melanin ati chuan hnem viau chuan nekro angmaya hang ani thei bokani chumi rong var le dum in kara chuan midang vun engte vun sente vun buang te hi chu kan om vekani heng vun rong siam tu hi kan vuna hian om sa veka wangin melanin ngo bi kemo melanin hang bi kemo a om chuang lo ain sem rual danin azir zo kani taksapon lam vun hi nisai na em tam le tam lo thu in melanin ain siam hnemin ain siam tlem thei boka hei wang hian pangti ni eng mulam chu a hang bik deuh zelani hei hian ramluma cheng te le ramwota cheng te in han leidan engama chen a hril fia ve bokang midum le mingo in kara follow piang chuan vun ngo si lo hang si lo vun rong buang miule tu an nei tlang puya chutiang mi buang atang chuan mingo dewemo mi hang dewemo a eng vun rong nei po in an lo piang thei tlata mi thiam te chu danin mi hang ngor laka fa anein emo mingovin mingo laka chau chi an thla chuan an hang reng mai emo an ngo reng mai emo ani maya ma se thla pol mi buang ang chi nupa atang ero chuan khat chung lek po in vun rong chidang dang nei mi chi sang sang an lo piang chuak thei tlat thungani hetianga science thiam na atanga chin thla chhodan chuina genetics le vun rong melanin in siam dan mang zirna atang hian nova thla te atanga mi chi sang sang le vun rong sang sang nei an lo chuat thei dan chu a chut zui thei tawng chu tun laya mi vun buang ngo si lo hang si lo mid brown kan tiang hi adama le evite nova le afa te po kha an lo ni ve reng thei bok eng vun rong nge an put ti chu hre thei to lo ma ila vun rong chi sang sang siam thei melanin chu keini ang bok hian an vuna khan om ve nge yang ti chu rin hlel tur om lowang dik takin tun lai khovel mi hring tam jok hi chu tianga vun buang ang chu kan nia tuile ta tanga bebel in kar huna tong khat chau manga an lo om khom chung kha chuan anin nei pol vek theyanga chuti chung chuan vun rong in ang lo lutuk om thei tur aveng theyang ma se babel muna an tong te ti hran ani a anin thendar hnuwa chuan an omna boruak om dan ang zelin an vun rong te po alo dang hret theya chu ba ka achibing le nambing te kara chau anin nei pol chuan nam dang laka chuan an vun rong chau ni lovin an khosa zia le che dan po alo dang lam thei hle don ani ti mihring in thla chhon dana tang chau lo po ran nung om dana tang po hian a chiang khop mai tun lai khovel hi chu azim ta a in kalpo na a thatak ema wangin mingo le mi hang in kara te mi buang le vun sen in kara te vun eng le vun ngo in kara te in lak hran na anep tial tiala kanin thla pol nuai to boxia hetianga kan kal chho zel zongin tu ma ngo bik le hang bik om lovin atira kan thla te bul te vun rong angkha kan la pule thei hial mai ome engwangin nge pathianin sahel eimi ran nung asiam emo sahel eimi ran nung pathianin asiam dana tang hian bo chiat ma po in khovela thisen chuana te
tuar na te le thi na te alo om to sa reng ani lo mo hei hi zona khir khan ber pol ani hial ome atira engkim siam tu in a thil siam te chu a ena tha ati em a ti thu kan hmuwa chu wangin ran nung te zinga tuar na le thi na te chu alo om lo ni om takani Bible in thi na lo om na chan min hril chu mi pakhat sual na awanga ni ti kan hria a mi hringa wanga thi na lo omani chu thi na chu eden huana khan pathianin alo puang chuak to sia adama awangin hele nge hian an chia alo dong to a adama taksa la chu lewai vuta siam ani sia chu wangin adama anga taksa nei le leya tanga tro reng reng thil siam tin reng nun na nei emo nei lo emo te po huap vekin chuan chia chuan a ngong chuak veka bola chuan thil siam zong zong te chu chiat na boya room le naw veina tuara an om thu alo soi ve bokani chu chiat na boya chuan engkim mai hian that lampan lovin a chhezongin riral lam an pan vek mai ani hei hi science dan bulbal tak mai law of entropy anti second law of thermodynamics anti bok chu ani atira pathian rem ruat dana chuan ran nung te hi in tinatona in eiton turin atilova thil siam nung chatin reng te cho atan chuan hnim hring a pe ti kan hria ani eden huana khan evile adama te po kha theira chitin reng an ei tura buat sai ani kha hnim hring le theira ei hian thlai te ta na thina emo turna emo chu a kok lem lo a chan chu thlai le hnim te hian bible in nun na tho nefes an tiang hi an nei ve lo wangani mi hring le ran nung te chuan nei ve ve in a soi thung ran nung sahel chau emi te po hian a trul na hmuna chuan thlai hring le theira mangin anin nang fak thei tho ani bo chiat na wanga leilungin pathian an chia alo don ta ka chuan thil om dan alo in thlak vek tamaya thlai le hnim du om tak taka to thina tang chuan hliang le buar te an lo to chuak ta thunga chumi om zia chu ral muan na khovel chu in do na khovela alo changta a chu ral trit na khovel ma chhon tur chuan thingkung mam tha tak tak te chuan ral laka in ve na turin hling zum pui pui te an lo chua na no nem tak mai te chuan na thap hrep hrup le han khoya me tak tak te an lo chua ta a thingra then khat phei chu engam om lo turin turte an chu ani lein hling le buar te a chua rualin ramsa then khat chuan mi se na tur ha hriam pui pui te an lo chua ta ver vur boka an sa se tur man na turin tin hriam le chak tak tak te an lo pu ve ngal ni turani chu tiang sa te chuan an ngam zong ran nung te jok te chu chawatan an lo mang tran ta thinani chu tianga nung cha tin reng te chu ei turati an ni ta ka chuan ran nung te nun chu aral muang ta lo phot maya doral hlo om kara leng an ni ta ka wangin nung chatin reng te chuan siam tu rem ruat na in an ma ni ral te laka in ve na tur defense mechanism chu mani pai thei tok an pai hlom ta farmayani nung chatin reng mai ten mani to ka in ve na hling an pai ve farmaya an ral te laka an in ven ton vel dan hi thon thungai nom atlin hialani in do na khovela chuan tuma an him bik lo wangin in ven him angai theu mai sia in ven dan thaber la chu midang te hlau zonga om hi ani sia a tha zonga om hle ni se mihring te ta na naro pui tak thok thei tur hrik te reuh te bacteria anti mitlong po a mu tham mang lo te chu a che zonga an han che tak tak chuan khovela natna zong zong deuh tho thlen tu natna hrika an han chang tamaya thina thlen tu angels of death an lo ni ta hlova fang mir te chi si sen telek po in mani tokin tur chak tok an pai ku tral maya min se thi vot to mayani lo thlo tu te ta na huat thla tak mayin bu le thlai kung te chu nim hliang nei le buar te vai hlen hlo le nim thei ten an lo dip ral lek leka bianga than tui luang zoi khopa tho rim ani lo chuan lein ei tur a chhuat thei talovani zona poimo tak lo om ta chu hetianga ran nung te zinga in ei ton na lo om tran na hi eden bo chiat nuwa om nge tuilet zo a pathian in nowa hne na ran satin reng an ei tura cho atana alo pe ka tang khan ti hi ni hemi chang thei tur hian Christian scientist ten an zir meka leilung om dan le Bible soidana tang po hian nasataka research be chu alangaya fel taka chan thei hun po alo om nge yang
hemi dota zo na lo om le atang hian uluk le zuala chan kan la tum le anga ral muan na khovela tanga indo na khovela cheng tura ran nung tin reng te kho sak dan ecology hi chik taka chu chuan pathian an si awanga lo om anina chungin atira tang renga pathian rem ruat dan nizok oma moyani mihring te mai ni lovin nung chatin reng ten thi na an tok don tho thowa ti chuan ei bar zon konga po ain ren chem thei tur chi in ei ton na dan food chain alo oma thlai ra le a hna te chu sakhi te chaw alo ni ya sakhi te la sakei te tan chatui an lo ni le a sakei chuan ral predator nei velem lo ma se a thi huna thlai kung te tan le thasiam tu ani le thowa nung chatin reng te chuan ei zon nan le ral laka in ve nan te le boruak in thlak dang lam dan ang zela in thlak dang lam ve theina adaptation an neya chutiang ti ve theilo le lo cham te chu an thimang extinct ho zel boka hetianga ral hlo om tele sikle sa in thlak dang lam le har satna sukiang tura in veng theya piang an ding changa ran nung zinga po he in ti siak na khovel struggle for survival a ding kho chuak zo lo tam tak zinga mamot saidum lian chi te dinosaurs te le leviathan te dragon te po an telani tun thlenga ramsa kan la mu thei te hi chu an fin wang te eizon an thiam wang te ralaka le boruak in lum le danglam laka in veng theya fit tak tak chin an nia en ton tlak thalan ni tuna an ral hlo om ber mihring laka an him thei talo mai po a he in ti siakna khovela hian harsatna tok na sale achi species zinga thokrim berte chu mihring te kan ni nung chadang ten riral lam an pan mek lai hian mihring te chu buaipui om khopin kan ding chuak thunga mihring zinga po mitai ma le thokrim fing le rem hria te chu he in tlan siangna khovela hian ading changte an ni chuti lain miril ru nei lo le dong da a mani trang ma hai ko thiam lo te chu an riral ve tial bokani ecosystem hi engti na nge ni leilung ecosystem hi atira tanga duan sa reng ani theidan han soite eden huan ecology chu tiang hian kan hmuwa tin leya satin reng te hne na te chungleng sawatin reng hne na te thil leya bokwa ka kal nun na nei tin reng hne na te an cho tan hnim hring tin reng ka pe ani atia tin pathianin athil siam tin reng chu a ena ngai te tha ati em ema nowa hne na pathianin leya bokwa ka kal zong zong le tuifin riata sanga zong zong te chu in kota pek an ni vek to thil nung che thei tin reng te chu in tan ei tur ani anga thlai hring ka pek cheu ang khan engkim ka pe veka cheu achunga bible chang talan pahni te atanga thil chin chiat lak tak chu bo chiat ma a nung chatin reng te ei tura ta na ruat chu nim hring le theira te anni eden bo chiat nuwa nung cha te ei tur ero chu aloin thlak dang lam na satamaya thlai hring ba ka thil nung che thei to phot sa ei thei to phot chu ei turin pathianin a hlui ta vek maya ahma a kan siar tawang khan khovel pum hi in ei ton na ram alo ni ta a chutiang khovel chu aral muang thei ta ho lo mayani ecology ti hi greek tronga ecos ti atanga local ania aom zia chu chen na mun emo in chung emo ti nani heta tang hian ecology chuan nungcha te chen na mun le che vel environment thil om dan akok ti po afia ngal ome chutiang nungcha te kho sak dan zer tu mi thiam te chu ecologist an tia an ma ni chi om dan tur anga nungcha te kho sak theina mun le khovel chu ecosystem an ti ve thungani mithiam ten ecology an hrilfia dan le chuta tanga mitam zok ten ngai dan kan lo dei dan tlang puya chuan ran nung chungchang hi kan ko tir deuh bi khle in nalang nungcha te hum hal chungchang po hi mitam tak chuan ram sa hum hal ti na kan ngai deuh ni in alangani chu wang chuan ram hnuya cheng satin reng hum hal turin an che na luile ram ngo te an tuitlan te khan hum hal an tul ve thoti min thel tir lek lek mayani hrilfia dan dang lea chuan ecology ti hi economics ti nen thubul mun khat tania om zia po chung ko en kol dan ti ani bok ti chuan ecology chu economics ne na rem ko pin nungcha tele an chen na khovel in rel bol dan ti in kan hrilfia thei to ang chu chuan an kho sak na mun le boruak om dan environment hi a huak tel thei don ani
ecosystem chungchang han soila chhun ni savol vol chuan ramngot hing hna te azu ema chhun ni savol vol chuan ramngot hing hna te azu ema ti chuan ni zunga chakna energy te chuan thing hna hring tina khol ro pui tak tak lo om treu atam jok chiar sen lo te chu azu tinunga electric switch kan me vele a khol alo numta ang hi an yang chu tha chakna thing hna a lo pakai ta tha hrui chuan leichhung ril de ya tui om te chu azung tele akung pui kal tlangin azu hip chho wangwanga boruak atangin carbon dioxide alo hip lut reng boka ti chuan thing hna a tui sik le carbon in pol chu ni zung tha hrui chuan doi thiam pa thil cho pol ang main cho tui taka a han her chuak ta cher maya thing hna chu cho siam na khol ro pui alo ni tareng maya ni a cho her chuwa sa chu ke ni chuan vitamin kan lo ti maya then khatin protein kan lo ti boka carbohydrates po tok fang chu atel ve boka chu tianga magic thil angzia zanga thlai na in ni eng manga cho asiam dan hi photosynthesis kan ti ani thlain asiam chuwa cho chu thingkung than len na tur le ra alo chuwa theina turin engmazat mangral ve ma se a man sen lo a hna le ara chunga chakna a che khol sa chu nung chatin reng te tan ei tur le chakna hnar alo nia thing hna te kha ramsa ten an lo ein ni chakna chu thlai hna le theira atangin an lo lalut ve ti na ni thlai hring ei tu sa te chu ramsa dang le mi hring ten chowa kan lo ring ve le chhonga saral nei ve lem lo sakei te mulokol te angpo an thi huna an taksa troi chu leiti hang tu le thlai chom tu alo ni ve zela chu tiang chuan nungcha te reng hi ecosystem noya chuan an loin chom ton vek mai alo nia chu tiang chu food chain an ti ani population control han soi le ila he food chain hi hrethiam lovin mi then khat chuan enga tinge pathianin ran nung te hi in eiton vek tura siam ti in an zot ve fowa kan soi to angin he food chain hi atira tanga pathianin om tura aduan sa renge mihring te bo chiat nuwa lo in tran ti hi rin thu mai lo phei chuan kan soi thei lowang eden huan chung ecology ya khachuan nungcha te zinga in ti nat na le in eiton na a om lo nge yanga ma se tun din mun eden huan pon ecology ya hi chuan food chain hi atrul te ania pathianin athil siam nungcha te hne na chi tam tak thla a lo punga leilung lua kha tura thu a pe kha a hlotling na meu mai nungcha ten chi thla theina an nei na satan hi soin asiak lo zoka en tir nan thing semim kung te hian trum khata an ra zong zong atang hian kung puitlinga in siam ta vek sela kum khata an ra ringot atanga akung lo om thar tur mun le ramin adai don ho lawani chu har satna sukyang tur chuan sawate thelei le sadang dang ten thing semim ra chu chowa an lo ring tan hlo maya tuifin riata cheng sanga then khat salmon an ti te khuan trum khata tuimak ta duai nga vel an tui theya chung te chu dam ta vek sela reilo te chungin tuipui khu sanga in akhat ringot mai don ani chu wangin nungcha te pungchak lu tuk tur lo control tur hian tuna kan ecosystem a hi chuan nungcha te in ei ton vek na dan food chain hi alo om ta a ti chuan ran nung tam bik le tlem bik po om thei chuang lo turin he food chain hian nungcha te chu an mani chi om dan tur tok zelin alo chomin alo vong him tlat mai hi alo ni a chu tianga ain buk tok chowa remruat na chu balance of nature an tia mihring ten population control kan man ve te ai chuan nature hian he policy hi alo mang thiam fe zo kani chu wangin nungcha te in chom ton nana siam tu remruat dan fin zia hi chut chuak phak rual ani lova chan thate ya om lo chuan rannung mol maya kan ngai te po hi an thi mai bik lo ma se an ral hlo om ber mihring te awange ro chuan nungcha te in chom ton dan hi kan ti kholo na sa talutuka nungcha tam tak an thimang ta duak mayani an kho sakna ram ngo zau takte kan wat cherewa an ei tur thingra tlan lai te chu kan suat rem lek leka luilam sanga te po tur le bom mangin kan suwa samre thei talutuka man ruwa kan nei thatul tula kan soi sare thei tel maya duat taka kan en kol tur ani laya du tok toka kan ngai sak thina wang hian nungcha te hian riral lam an pan tial ani
hei wang hian khovel sarkar tin ten nungcha te hum hal turin tran an lata sau mai ani tuna chuan ram changkang le changkang lo te nan ram ngo te le nungcha te hum hal that lo hi te funga an hman ber te zinga mi alo ni ta ani